Ağam bana ha? Aytım sağan, yeri kespe men dedim. Bıtsın çıkaram kasqa, boğmış. Sen kakoyta boğmışsın. Eşkimde kerek emessin sen, tüsündün be? Aqşan joq senin. Oy, naqırs. Trevor. O, Alek, qalaysın Keldin be ne? Keldim go, ne istep atsın sen mına? Boğmış zırıp atqan ne? Özü go tiyisken. Qalay tiyisti? Fu, boğmışdan şıqpat. Fu, qolum juu kereke. Juarsın onu. Qalay kim, ne işin tiyistin sen oğan? Özüden tiyisken. Qalay tiyistin, aytış. Men degen aqşa sırap edim. Aqşa bergen joq. Sen quasın da, Trevor. Boğmışdan aqşa sırap jürsin be, sen tupoy. Basına burudar vereyim be. Fu, fu, mırnım iş çıkıp kaldı be. Maşinan qayda, Trevor? Sen benim maşinamdı bilmeysin be ne? Qayda en, bilem go sen maşinan Lexus edi go. Satçı bergen joqsın be? Joq ey, Quday saqtasın. Endi qayda? Qayda de, tura. Мен деген мына ненің астына салдым айтпақшы. Жердің астындағы паркингте айтпақшы. Сүйтші жүрек түшірдің ғой бір сатшы жердім әкен деп жүгір жүр. Барайық тездетіп. Оны неге астына салып қойдың? Тип анандай бастықтар ұқсап осы компанияда жұмыс жасайтын бастықтар ұқсап істеп едім ғой тип. Шығып едім ғой сыртқа бір бомж жүгіріп қалдым. Еще сен бастық ұқсап костюммен кәдімгідей шығып жүрсің де? Еще бомждан ақша сұрап ұрасың ба сен сонда? Енді қайталанбайды. Туф, мана Лексусын кәм әдем болып тұр ғой. Енді менікі ғой енді. Мен істеп бердім ғой бірақ қоя ғойш. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Али Кезет. Я достар, Кітабес сағындыңдар ма? Лайктарыңызды басыңыздар достар. Давайте лайктарыңызды басыңыздар. Тревор ұнайтын болса лайктарыңды басыңдар. Лексус ұнайтын болса тағы да басыңдар достар. Давайте қайсы ұнайды комментарияға жазып кетіңдер. Осы маған енді Тревор ренжіме, маған бірақ Лексусын ұнап тұр. Сатып кеттің бе не, Алик? Ештеңе етпейді. Нормаль, сенді болады сен. Боласың ғой, былай более-менее боласың. Достар, давайте каналға тіркеліңіздер, подписаться деген қызыл кнопканы төменде басыңыздар достар. Бүгін біздер Трейверге қыз іздеп, қыз тауып беретін боламыз. Чикдай. Алиге қойшы, ұялтпай, оны таныспаймын. Өткенде еркекше айттың сен, танысам дедің. Жарайды, танысам, онда бірақ ой, чикнай дей бермеші. Мен бала емеспін, жасым 38-ге келді ғой. Енді 38-ге келмей, енді таудың жасында жасқа келіп үйленбегенің қалай кетті ол сенің? Енді өзің уақытымен деп жүре бердім ғой. Уақытымен болғанда да енді құрсын ойлану керек қой, нағыз қалай Трейвер, басты кетірме, әне қарайды саған, ұнамайды. Неге? Тым жақсы ғой мынау, ұнамайды маған. Енді тым жақсы қыз ұнамай ма не саған? Онда түсіндім, саған анандай бургер жеп, анандай қарындар шығып, мына қабыртқасында бір 20 тонна майы бар қыздар ұнайды ғой да? Сондай ұнайтын болып тұр. Онда жүрсің сен, пляжға қарай жүрсің сен, қыздың көкесін көресің. Пляжға ма? Пляжда деген бас айналдырады. Жоқ, бармаймын. Жүр тормыз, пляжға барайық кеттік. Тревор, қазір бар ғой? Қазір қыздармен сөйлескенде бір нормальный сөйлесші, бір жігіт құсап. Мені қыз құсап сөйлесіп жүрмін ба не? Жоқ, сен тормыз құсап сөйлесесің, мына қыз қалай? Ұнамайды, ашқарақ па бірдеңе ғой? Аузында бір тыным жоқ қана. Онда жүр, қазір көрсетемін. Па, мынау да сенікіндей екен, типа түсі деген, қасына қойып қой. Менікі әдемі. Иә, сенікі әдемі. Иә, әдемі, бірақ жеңіл машинада әдемі екен, а? Давай осы жерге қойып қой көлігіңді. Кеттік, ал қыздармен танысайық. Көп шығар бұл жерде қыздар. Енді сен қазір сұрап жатырса, не деп айт? Мен бастықпын, астында көлігім бар деп даусыңды жуандатып түсіндің ғой? Қатырам мен. Қазір еперсі қылып сәлеметсіз бе деп тұр ма іші жақ? Жарайды Алик, танысам грубый сөйлеймін. Ана қыз не қуып жүр? Мә, велик ұрлап бара тұр ғой. Тревор, ананы қара. Тревор, қу. Анау қызға қуып жетсең Тревор сенікі. Солай ма Алик? Шүгір бол, тез айда. Мынау қайтеді, жүрсіш. Мен деген велик айдап көрмеген адаммын ғой. Енді не, енді кетті тұр ана қыз. Әне қайтып келе жатыр. Ана қыз қуып жүр. Ұнады ма саған? Ұнады, просто енді қуып жету керек. Сен мынау ондай велікпен қарындас. Қарындас. Мынау қашты ғой, ё-май-ё.
Е, Тревор, қат жүргіші, ей, аяғым ауырып кетті, тамырларым тартылды. Өй, қызғана қызым басты ғой, ямай, қалай жүріп баратыр? Е, олар үйренген ғой, өй, тез жүргіз. Өй, мешок қалқпайды, құрсын. Тасташ соттыңды, мешок, таста. Өй, ешек. Шынды екен соңғы, қыздың артынан жүгірмейсің ба? Мына қыздар қалай? Өй, мына қыздар ұнамайды маған. Неге? Е, олар деген, а, жаман, ұнамайды. Айтпай қойын себебі. Е, жарайды, жүр шында аржаққа барайықшы бір. Нарманға не бір тапшы біреуін, ұнаса болды, айт маған, таныстырам барып. Е, давай, качоктармен сөйлесіп көресің ба? Мүмкін қыздарын беріп қалатын шығар саған. Е, жынды екен ғой, қалай береді олар маған. Давай сөйлесіп көрсеш. Е, салам алейкум, е, братан. Сен маған қызың керек. Басқа, ойбай, ой, тірі бір қаш. Е, мынау удар қатты екен. Е-мое, мынау удар қатты екен. О, братан, кешір. Кешір, қаш, тірі бір. Жоқ болып кет. Тірі бір жоқ болып кет, ана екеулеп өлтіреді қазір. Е-мое, не істеймін, Алексей ғой, айтқан еді, таныс, таныс деп, таныс. А, қызын ұр деп. Давай, сен тығылып тұрасың қазір. Сразу ұрасың, давай, тірі бір, дайынсың ба? Е, дайынмын. Давай, бір, екі, үш, ұр, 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 опа, красавчик. Давай, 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 давай. Мә саған, е, мә саған, качок басаң, өзіңе качоксың. Ұрғызба, тірі бір. Давай, опа, красавчик. На, тірі бір, айналып ұр. Давай, давай, фаталик, ой, бұ. Ой, бұ, тірі бір, ой, тісімсіңді ау деме, тұратшы, братан, тісімді қарап жіберейін да, е, тұратшы сосын ұрасың, е, қарамай ме тісіңе, ой, бай, ой, бұ, құлашы күніңіз алып жіберді, жүр, енді екінші күнінен бутикті ішіне келіп төлесек, кел, келсің әзір, батшын шығарамыз, ой, бай, ой, бай, тұрайыр, несік бітті, емін ау, е, мен қайдан білейін, е, шам-шамай ме төлесі жүреді, ой, аяқ күтті ойдың, пақо, тісім-тісім дегіз, жоқ, сен тау алмай қалды, солай ма? Давай, артынан удар бер. Мә, менің тісім үшін саған. О, басын тас құрт. Өлді, өлді. Красавчик, Тревор. Болды, қаш. Әзіңді суыт мына жерден. Ой, қашауыңды қашуды қатырам ғой мен. Мыналар қорқып қалған жоқ па? Е, мынаны ұр ғой, Тревор. Кәр, қара. Мына бір адамды ұр ғой, Тревор. Сен бір удар беріп құлата аласың ғой. Мен білемін оны. Қара, қара, жай мен. Кішке, күшін істеп тұрсын, сөйтіп. Әне, қара. Енді барда сразу апперкотпен ұр. Түсіндің ба? Е, давай, давай, давай. Давай, да ұр. О, сіздің бәді, емайы, Тревор. Сізді ұйықтаттың ғой. Е, білесің ғой, менің басым тас жаратын. Е, өтірік енді ол, шілей өйтпек қой қой. Е, шынымен де ме, баспен. Кәм, зін кейгі жүрем ғой мен. Оны қайдан үйрендік? Е, баяғыда Зидан сүйт түзді ғой, сон футболды көріп адып. Сон Зиданның фанатымын ғой. А, базар жоқ онда. Базар жоқ сіздің ғой, мына қыз қалай? Е, мынау темекі шегіп тұр ғой. Ұнамай ма саған? Өзіңде алқаш темекі шегіп сөйтіп жүресің ғой шіріп. Аузың сап-сары болып. Е, мен ғой ол қызға ондай жараспайды. О, саған тіпті қарамайтын ау Тревор. Позор. Е, ол мен қарамай тұрған е. Баяғы үш. Саған қарамайды тіпті. Давай ана қызды қара. Тема қыз тұр е, Тревор. Ойбай. Ойбай. Мен де сындым е, Алиге. Қош. Шынымен ба? Е, шынымен е, Алиге. Мә. Не істеп тұрсың енді? Ұялтып тұрмын е, қойшы, таныспаймын. Е, жынды ма енді сөйтіп тұрасың ба? Давай бар, таныс. Е, қойшы, Алиге. Не істеймін, не істеймін, мен не істеймін, Алик. Е, енді өйтіп бірдеңе қарап тұрмай, бар танысшыш. Е, жоқ, Алиге, таныспаймын. Е, мен әчке қарап тұрмын, тип әчке қарап, тип ананы қарап тұрмын. Не, анау да саған қарап тұр. Бойда ұзын екен етіре. Қойшы. Е, дей, маған қара. Саған қарап тұр. Қойшы, Алиге, ұяламын мені. Таныспай ме, әчке қарай ме? Білмеймін, әчкең бар ғой көзіңде, топас, а, солай екен ғой. Тағы да қарай ме? Е, қойшы, оны мына жақтан бірдеңе қарай ме? Чипсі жегім келіп тұр. Е, Тревор, тармай сетпе деймін, бытшын шығарамын қазір. Бар да таныс. Айтпайсың кәдімгі, мен сондаймын, бизнесменмін. Анандай эйр компанияларында жұмыс жасаймын деп өтіп құлақтан ілдіршіш, лапшаң бар ғой. Давай онда, давай сәттілік тіле. Давай. Е, сәлеметсіз бе, қарындас? Е, урод, саған сәлеметсіз бе деп айтты дедім ба? Енді не қылдым? Ана жігіті де. Е, сен неге менің қызыма сәлеметсіз бе деп не қырындап жүрсің бе, не? Мынау әкесі ғой, е. Е, қой, ұрма, е. Е, шаруасы жоқ. Е, тұра бір. Е, енді өзі ғой шал, күшіне қарамай ма? Өй, әкең ауыз. Өзі әкесі ғой жынды. Бар енді қызды білдіртпе, енді таныс жаймен. Е, жаймен бар, качок болайын ба әлде, а? Е, қойшы сен качок болам дегенше сен 40-қа келесің ғой. Е, онда да. Түф. Давай. Қасына бар айт.
қарындас де. Дұрсау айт. Қарындас, не деген жүріс мынау? Сіздің жүрісіңіз сиырдың жүрісі. Тревор басын жарамай дұрсау айт. Әдемілеп ат де, жылқы де, аққу де. Қарындас, сіздің тұрысыңыз. Жоқ болшы, анаған айт. Жынды екен ғой, тұрған қыздан нең бар? Солай екен, қайдан білем басыма. Қарындас, сізбен танысуға бола ма? Ат жөніңіз кім екен? Мен сияқты красавчик жігіт керек емес па? Қарындас деймін. Ешқандай менің андай минус қасиетім жоқ. Мен задырмын, сындырамын любойын. Міне мынандай дірішіктер сияқты емеспін, бұтымда кішкене майым бар. Тревор, не айтып кеттің? Майдың не қатысы бар? Енді кішке айтып отқаным ғой, мынандай арық емеспін деп. Арық емес болсаң да енді сен давай енді таныс, бірдеңе қыл. Қарындас, атыңызды айтыңыз. Тревор, тұрса айтшы, тұрса. Ұрайын ба әлиге? Шынды ма, ұрайын деп отқан несі? Давай бірдеңе деп айт. Менің машинам қайда? Сорлы, кілтемедің бе не? Жоқ, кілтемедім ғой. Мә, не істейсің? Іздеу керек қой сенің машинаңды. Емайо, мен қызға көрсетейін деп айтсам мынау менің машинам деп. Базар жоқ қой, ұрлап кеттім ба не? Ой, топас, кілтемейсің ба? Қарашы енді қызды қара, машинаның қасына баратыр. Түу, осы жерден мінгізіп алып қашатын едік. Не басың жасамайды? Әли, сен ғой, пляжға кел, пляжға кел деген. Енді табу керек сенің машинаңды. Мә, оны қайдан табамыз? Білем мен оны қайдан, кетіп қалған. Қайда кетіп қалды? Оны бандиттер, бандиттер не қылып алды оны? Ұрлап кеткен походу. Қой? Ядим! Жүр онда қызға жетіп алшы, машинаның артына табармыз. Давай қызбен таныс енді. Қарындас! Қарындас түсіп қалды. Қумашы ондай приколдарың өтпейді оған. Дұрыстап айтшыш, не деп айтамын енді? Айтшы өзің. Сәлем қарындас. Қандай жүрісіңіз әдемі еді. Аққудың басқан жеріндей. Аққудың басқан жерін көрдің ба не? Ол суда жүрмей ма? Басады ғой, аяғы бар ғой онда. Солай ма? Сөйтіп айт бірдеңе деп құлағынан ілдіре берші жақсы сөздерді. Давай айт. Қарындас, шашыңыз не деген сапсары еді. Күннің нұрын шашып, шашыңыздан сәуле маған түсіп тұр. От, молодец. Аяғыңыз неткен ұзын еді. Аяғыңызға мен асылып қалатын сияқтымын. Басыңыз істей ма? Тұрсау айтшы тым жақсы қылып бастау. Артыңыз күшті екен. Тревор, сен таныспай қой қой ойында. Вообще ұрыс, жүре бер. Үйсіп бар ғой. Жоқ, Алик таныстыр. Екі жігіт келе жатыр қазір. Мә, анаң қарай. Танысып кетпесін солармен. Мә, шу. Таныстырмаймын ғой мен атаға. Ана оң жақтағы қызбен танысасың ба? Бірдеңе деп жатыр айқалап, сен іздеп жатыр ғой. Қой, ондай қыз керек емес. Мына қызға сындым мен. Мына қыздың атын енді білемін мен қалайда. Қарындас. Қарындас. Тревор. Не ол? Не ол? Не? Құтырмашы қыздың өзінше өйсіп қалмашысың. Давай қыз суға түсейін деп баратыр ғой деймін, жоқ ғой, жағасымен жүргісі кетіп баратыр ма? Давай онда Тревор, мен танысайыншы, сосын өзім танысып сөйлестіріп саған әкелемін, окей? Сен алып кетпейсің ба? Қойшы, қумашы, мен мына жақта отырып қалай сен қызыңмен жүріп аламын шынды екен ғой? Жүріп алатын болсам жүріп алады дедім ғой жап жаңа. Солай ма? Сен артынан енді өйстіп ит құсап еріп жүресің ба? Давай онда, давай танысшы, давай. Қарындас, сәлем. Сәлем дегені қалай кетті? Енді образды айтып отырмын ғой, қошем. Араласпаш, мешок. Давай. Қарындас, не деген сіз сұлу едіңіз. Көзіңізде не деген нұр шашып тұр маған деген сүйіспеншілігіңізді сезіп тұрмын. Қарындас, мен негіз ұнадым сізге, де солай емес па? Бірақ сіз қыз болғандықтан нәзік жандысыз. Сондықтан сіз сезіміңізді бірінші айта алмайсыз. Қарындас, тоқтаңызшы, мен сенімен танысқым келеді. Алик, айта бер, айта бер. Үндемеші, тапы. Айта бер. Қарындас, аяқтарыңыз не деген тіп-тіке еді? Тура жүресіз ғой еще, қарындас. Тревор, таныспайды ғой деймін. Алик, тормызсың ғой, бұны ұру керек, талдыру керек, сосын алып қашу керек, болды. Солай ойлайсың ба? Солай ойлаймын, жүрші суға батып, мынау не әдет мынау? Бір қыздың артынан ерем деп.
Kızdın özü gelu керек маған деген. Уй бай, қоя ғой, қыздың өзі келсе 38-ге дейін жүресің бе өйсіп? Жасын таудың жасына кел, мешок. Тай қазанның жасына кел, тупой. Ей, айлы көрсіпей, давай енді мына қызды қарату керек қой маған. Білмеймін мен мына қызға ғашықпын. Е, өтірік айтпашы. Е, шыны мен. Давай енді жүрші кеттік, таныстырайын мен дұрыстап. Уй бай, тревер. Мына тоқтап қалды ғой. Сәлеметсіз бе, қарындас? Сәлеметсіз бе? Қарындас, мен бойыңыз ұзын екен. Не деген қырмырын, не деген астыңғы ерінің үлкені да? Тревер, дұрыс айтшы. Ха, мен осындаймын, жаратылған рахмет, мен азиат қызбын ғой. Солай ма? Қарындас, есіміңіз кім болады? Есімім Сәуле. Сәуле ма? Манадан бері айтпайсың ба, сұт, ойна жақтан бездіген айдаладан. Тревер, шәңкіл демеші өстіпе. Сөйтіп, сол, келі атыретік қой жаймен. Мен байқап келе жатырым. Жігіттерді мен білем, қарамасы артымнан көп сөйтіп ермейді. Сондықтан мен деген таканса жүре беремейсім. Мен артына қалмай еретін жігіт, ол нағыз жігіт. Тревер, ұрбеймаш өстіпе. Қарындас, Сәуле, короче, менің атым Тревер болат. Танысқаныма қуаныштымын. Мен деген, қандай еді, Алиге? Айыр. Айыр компаниясында жұмыс жасайын, бастықпын. Маған ондай байлық қажет емес, маған махаббат болса болды. Махаббат жетеді менде. Жетеді қалай сонда? Сіздің махаббатыңыз бір адамға арналмай ма? Енді бір адамға жетет дегенің ба солым? Сіздің көлігіңіз бар ма? Көлігіме Фу, мана бомжың есінай. Қаз, қарындас, күте тұрш, жуып алайыншы ма? Фу, Тревер, не істеп атсың? Мана оғы жуып атырым, мына жерінде иісің қалған ғой. Қыз қарап тұр ғой, ұят қой. Шашпа үстіңе. Қой дейін, Тревер. Қарындас, Сәуле, короче, давай менімен жүресің ба? Мен деген негізі ауылда тұрам, ауыл байғызбын ғой. Просто қалаға суретке түсіру үшін келіп едім ғой. Енді менімен жүресің ба деп тұрмын ғой енді. Жүргенде не істеу керек? Енді менің сүйіктім боласың. Свидания, кафе-мафе, үйленеміз деген сияқты ғой. Ондай жарайды, онда жақсылап танысып көрейік. Енді бұл бастамасы ғой де. Енді бастамасы болғанда, бастамасы ғой, бірақ білмеймін енді, көреміз ғой. Өй, Тревер, қойшы еш ұнды. Әдет мұқ күткен ғой, жаға, шығып тұрма кенде, іске батқан ғой. Енді қызға айт бірдеңе деп. Қарындас, онда жүріңіз, сізді үйіңізге дейін шығарып салайын. Жарайды, жүріңіз, артыңыздан ерем ғой. Арттан ерген бір түрлі екен. Тревер, дұрыс жүр, аяғын тіпті кесіп жүр. Ұят болмасын, енді өзімнің походкаммен жүремін ғой енді. Сонда да бірдеңе қалып жүр енді. Тревер, енді машинаң жоқ, қалай үйіне апарасың? Тревер. Ау. Тревер. Ау деймін. Давай да қыздық тастап қашамыз ба, сірә машинаң жоқ қой? Таксимен апарам. Қумашы, таксимен жүресің ба? Мана велигің бар. Давай онда сен великті айда қыз артына жүгіріп жүрсің, қумай. Велик менің кім еді, білмейді ол. Давай, қаш, Тревер, қашамыз ба не? Ұят болмай ма? Артына еріп келе жатыр адам сенге. Қашам, давай. Қаш онда, давай. Қарындас, давай. Давай, от души танцармыз арттан. Қумашы, дұрыс айтып келші, мешок. Еріп келе жатыр онда да. Тоқташ. Жүгіреді. Ойбай, жүгірді анау сенің артынан. Қаш, Тревер, қаш. Емай, ешінің мен жүгіріп көйтір ма? Қарашы, жүгіреді кез. Әне, жүгіріп біле жатыр. Емай, анан қара. Ойбай, жетіп қалды, қаш. Емай, мұны болмайды. Мұл басыма бәле олды ғой. Сәуле деймі аты. Қой, құрсын Сәуле ола ма? Давай, қаш. Маған андай аттар керек. Джессика, сосын кім, Дженнифер деген. Саған сондай қыздар керек ма? Оны табармыз тәтіре. Анау келе жатыр ма? Тығылып тұршы, үш жерге тығылып тұршы. Ойбай, мына қызбен танысып-танысып құтыла алмайтын болдық қой. Күте тұр, қазір келеді жар анау.
көрейік. Так, мына жақтан кет. Уй, бай, мына онай ма саған? Нағат жесікке сияқты. Е, қумай, керек емес. Анағы жоқ я. Бұл болды адасты ау деймін. Уф, солай елесің байлік. Келіп тұрмасың қазір. Жоқ қой, енді қараш жаны. Бар болса келу керек қой, анай, сау ордан шығу керек. Мүмкін жете алмай жатқан шығар. Давай онда іздік жаймем жүр. Сәуле жоқ сияқты, е, Тревор. Мен де байқаған сияқтым, жоқ қой. Давай, мынау мен танысып көрші. Е, фу, мынау деген бұт ашылып отыр ғой. Е, атын сұрақ көрші, осының аты Джессика сияқты. Е, құрар қарай, мен сенімен таныспаймын. Е, сенімен танысайын деп отқан жоқпын, е, атыңыз кім болады? Атым Джессика. Айттым ғой, Джессика деп. Сен Дженнифер деген жоқсың ба? Е, білмеймін ғой, екеуінің біреуін дәл айтыппын ғой. А мынаның аты Дженнифер, қара-қара. Сразу сұрақ көр. Сразу сұрақ көр. Е, сәлеметсіз ба, апа? Саламатсыз ба? Атыңыз кім болады? Дженнифер болады. Айттым ғой. Сондай қыздар аттары сондай болады, е, мешок. Е, ана қызға атырау деме. А жоқ, төне тұр қызыңе, жаңа Сәуле. А, давай, тастау қаш құрсын. Е, қорқпа, бауырым. Қорқпаған ғой бәрі менен. Е, машинаңды сіп тау керек қой сенің. Ой, сол бар екен ғой, да. Йо-майо. Е, онда келесі де табамыз, е, Тревор, е. Е, солай болсын, онда давай.